Good morning ñan aolep. Eḷaptata kōjeañ ri-Ṃajeḷ. Eo juon iọkwe in raelep. Problem ṇe an wa ṇe kiiō ej water pump. Kōkkāāl water pump. Im iiō ṇe an wa ṇe ej 2004 Yukon Denali. Im problem ṇe ej water pump ej, ñe koṃij reilaḷ waj wōt im lo water pump ṇe jeṇe. Eñṇe ṇe plunger ṇe laḷ, plunger. Im ṃoktata, iaikuj tūṃwi aolepen men ko ijo. Aolepen iaḷ in air filter line ṇe. Bwe en eṃṃan aō wanlaḷ waj im lo pump ṇe. Im wa eo eto an overheat, kōn an leak water pump eo an. Im kilen bwe en jako an overheat, iaikuj replace water pump ṇe bwe eleak. So peeps. Follow you. Ekwe ededeḷọk kiiō aō kar kapidodo screw ko an jeṇe. Tok kiiō ñan aō kanōk men ṇe liktak. Im tūṃwi bar ijo iar kapidodo. Eñṇe im ñan tūṃ iaḷ in air filter line ṇe. Iaḷ in kōto, kōto ñan an itok ñan buḷōn engine eo mijak ñan kōkōṃanṃan. Kajjioñ bwe en maintain, en jab ḷap an maintain engine eo im kōṃṃan jorrāān. Im eñṇe koṃij reiwaj wōt im lo im ñan tūṃ. Ekwe ṃokta tūṃwi connection ṇe an iaḷ in etan jarom ṇe, eñṇe. Im ej aō apañ pija bwe ij kōjerbal juon wōt pā. Kiiō itok ñan aō kiiō tūṃwi wōj kileplep ṇe. Wōj eo tok ñan radiator e, wōj ñan ippān water pump ṇe. Im ededeḷọk aō kar kabbōḷoḷ clamp ṇe, ekar eḷḷaak ijo. Kiiō ej itok wōt ñan aō kiiō kanōk wōj ṇe. Im water pump ṇe, eñṇe koṃij reilaḷ waj wōt im lo, ewo. Eñṇe ej men eo ejorrāān, im iar leak. Im water pump ṇe iar bōk 2014 eo. Im juon iiō warranty, meḷeḷein eṃōj an jeṃḷọk warranty eo an. Iaikuj etal im bar wiaik juon. Bwe im bōlen eṃṃanḷọk ñe ibōk men eo me lifetime warranty. Im eñṇe wōj eo ṇe ikiiō pojak in kanōk e, im ñan tūṃ. Kiiō kanōk jete juon. Eñṇe. Kiiō ij itok ñan aō naaj bōlen naaj tūṃwi men eo bwe en jab kapañe, cover jab eo. Tūṃwi cover eo im bar kanōk liktak. Ekwe kiiō ij itok ñan aō tūṃwi cover ṇe an dān ṇe, eñeo koṃij reitok im loe, cover kileplep. Im iar kabbōḷoḷ line ko ruo laḷ. Bwe rekar dāpij cover ṇe. Iar kabbōḷoḷ clip eo ijo. Im kajjioñ kōrọọl line kaṇe ruo. Bwe en maroñ pidodo an wanlōñtak cover ṇe. Kiiō ij itok ñan aō kanōk e liktak. Eñṇe liktak. Cover eo ṇe liktak. Juon in jikin ej dāpdep ie, ekwe ilale ia ṇe ej dāpdep ie. Bōlen eṃṃan ñe ikōrọọl clip ko ijo, juon iiō. Im juon ṇe, ekwe ikōrọọl clip kaṇe bwe en eṃṃan an rōḷọk ṃokta lōñ. Ededeḷọk aō kar tūṃwi clip ko emān me rej dāpij cover ṇe an dān ṇe. Ekar kor emān kain eo raar dāpiji cover ṇe. Kiiō ij itok kiiō ñan aō kanōk lōñtak cover ṇe bwe ededeḷọk an ebbōḷ. Im eñṇe part eo juon ṇe an cover ṇe an dān ṇe. Kiiō eñṇe, lelōñ ṇe koṃij reiwaj wōt im lo, eñṇe. Kiiō elukkuun ḷap jikin aō kiiō enaaj jerbal im lelōñtak water pump ṇe. Im ṃoktata iaikuj tūṃwi ṃokta dān ṇe. Im tūṃwi pān ṇe, kiiō, elōñ kiiō jikin aō kanōk liktak water pump ṇe. Eñṇe Water Bamọ ṇe koṃij deḷọñ im loe eñṇe. Eñṇe ej. Im elukkuun aorōk jerbal ṇe an Water Bamọ ṇe. Ej men eo ṇe leto letak dam ṇe bwe en maroñ kōṃṃan men in an ṃōḷo wōt engine ṇe aolep iien. Ej letok ñan buḷōn kaṃōḷoe, im kaṃōḷoki im bar kōrọọlwōj dam ṇe ñan engine ṇe bwe en ṃōḷo wōt aolep iien. Im men ṇe ñe ej jorrāān ekkā wōt an kijoñ operate wa im kōṃṃan men in an jab lukkuun eṃṃan an wa in function. Kiiō ej itok ñan aō tūṃwi dān ṇe im naaj tūṃwi peen ṇe im kiiō tūṃwi water pump ṇe. Kiiō ij pojak in kiiō tūṃwi dān ṇe im deḷọñ ṇe koṃij deḷọñ im loe. Im kilen aṃ kijoñ tūṃwi dān ṇe ewōr jet dāl thread kaṇe rej left handed, ak jet dāl thread kaṇe rej right handed. Jen ba rej rọọl ñan anmooṇ, ak jet rej rọọl ñan anmiiñ. Im kilen aṃ pukot kilen bwe kwōn jeḷā thread ṇe rej rọọl iaḷọk, ak eḷmān letok aṃ naaj jeḷate, kwōj jeḷate ḷọk ñan anmiiñ ke kwōj jeḷate ḷọk ñan anmooṇ. Im juon key ñan pukot kilen ej kwōj ḷoore iaan dān ṇe aṃ ej etal ieḷọk. Ñe kwōj engine ṇe im dān ṇe ej itok rot eo, ekwe kwōj jeḷate rot eo tok ñan anmiiñ. Rej ba left handed thread. Ak ñe dān ṇe aṃ eḷak jowaan eo aṃ im ej rọọl rot eo, ekwe kwōj jeḷate ilo direction ṇe me dān ṇe aṃ ej etal ieḷọk. Kilen aṃ jeḷā bwe kwōn jeḷā thread rot ṇe ej dāpij dān ṇe. Im ededeḷọk aō kar jeḷate kiiō iar kōḷaake rot eo. Im ijeḷā ke wa ej right handed thread, ak regular standard thread. Ḷak kar kōjọ wa e, deḷe ekar jọọr rot eo. Im kilen aō kar kōṃṃane, ikar kōḷaakwaj 5 wrench ṇe, bwe ejjeḷọk aō ratchet wrench. Im nokon hammer, iḷak nokon hammer aṃ kōrọọl rot eo, ejaḷjaḷ. Kiiō ij pojak in jeḷat dān ṇe. Ekwe ṃokta tūṃwi 5 wrench ṇe. Letok ñan ijo bwe en jab kapeñe. Kiiō iḷak kōrọọl rot eo. Kallimjek ṃōk nut ṇe, ejaḷjaḷ. Im āindein aṃ jeḷā iaan e thread ṇe an nut ṇe ej etal ieḷọk. Kwaikuj ḷoor wōt errọọl eo ṇe an dān ṇe. Kiiō eñṇe ejaḷjaḷ. Ejaḷjaḷ clutch ṇe, rej ba clutch. Clutch fan, ak fan clutch. Im eñṇe etūṃ kiiō ij pojak in leliktak. Etal ñan an maat, o, im ñan wōtlọk. Men e ej eṃṃan wōt, jab jorrāān. Problem eo ej water pump. Im eñṇe ṇe, koṃij deḷọñ im loe water pump ṇe eñṇe ṇe. Kiiō ṃokta jān an itōn tūṃwi water pump ṇe, iọkwe tūṃwi peeḷe. Im lukkuun lale iaan e peen ṇe ej etal ieḷọk bwe in ḷak bar kōrọọlwōj. Ijeḷā iaan ṇe ej bar rọọl iewōj. Im men eo rej ba idler arm. Men eo kwōj kapidodo ṇe ñan aṃ tūṃwi im kōḷaak peen ṇe. Kwōj letok wrench ṇe aṃ ñan ijo, im kwōḷak kanōkliktak ipidodo peen ṇe im eṃṃan aṃ naaj tūṃwi. Kiiō ij itok ñan aō kōṃṃane kiiō. Eñṇe ej kilen aṃ tūṃwi peen ṇe, kwōj kōḷaak 5/8 ñan ilo nut eo. Im lale iaan e peen ṇe ej etal ieḷọk bwe en maroñ ebbooḷoḷ peen ṇe. Kiiō ḷak ij kajjioñ ṃōk kōṃakūti. Iḷak kain eo kwōj lōñ an ebbooḷoḷ peen ṇe. Kiiō elōñ jikin aṃ naaj tūṃwi. Im epidodo ñan aṃ tūṃwi. Ededeḷọk aō kar kōṃakūt idler arm ṇe. Im kwōj lōñ wōt an kiiō jaḷjaḷ peen ṇe. Im eñṇe ij kiiō tūṃwi, im ij jab lukkuun tūṃwi jān pulley kaṇe bwe en bar pidodo aō kōrọọlwōj. Ak ij kain ṇe jeḷate wōt im lewōj ñan ijeṇe bwe en jab kapeñ aō naaj kōḷaake. Ak eṃṃan ñe ilukkuun tūṃwi im bōk jān ijeṇe bwe en jab kōṃṃan jorrāān. Im peen ṇe ej eṃṃan wōt, brand new, iar kakāāle iiō ko ḷọk. Im iọkwe letok ñan ijo. Kiiō eñṇe water pump eo ṇe. Eñin. Im ewōr jete ṇe bore ej dāpij, juon, ruo, jilu, emān, ḷalem. Ḷalem ṇe bore ej dāpij water pump ṇe. Im jet kaṇe wōj aikuj tūṃwi ṃokta. Juon, ruo, jilu. Aikuj tūṃwi wōj ko jilu bwe en eṃṃan aō jeḷat water pump ṇe. Bōtaab aikuj bōktok kein aō bọuddad ṇe bwe en eḷak lutōñ ñan laḷ, ekar ṃan jorrāān. Aikuj bọudi bwe ñe ej bōlen erreo wōt, bōlen imaroñ ṃar kōrọọltok ñan lowaan kaṃōḷo. Im aikuj tūṃwi wōj eō im tūṃwi wōj ko ruo im kiiō epeḷḷọk jeṇe ñan aō kiiō tūṃwi water pump ṇe. Ekwe, jenaaj bar rọọltok jet minit jān kiiō. Kiiō ededeḷọk aō kabbọọḷọk kar clamp ko an pipe kileplep ṇe laḷ wōj ñan laḷ in radiator ṇe. Im ruo bar pipe in dān rej bar wanlōñ wōj ñan jeṇe ṇe. Im eṃōj aō kadedeḷọk aō kabbọọḷọk clamp ko rej dāpij pipe kaṇe. Kiiō ej itok wōt ñan aō leliktak im tūṃ. Eñṇe eṃōj an tūṃ, juon ṇe etūṃ, letok ñan ijo. Bwe en jab kōṃṃan jorrāān. Kiiō tūṃwi pipe ko ruo, erro ijo. Wow. Ij bar rọọltok bwe ij jab kar bōktok nien kein bọud dān. Eṃṃan ñe ij bọud dān bwe en jab kōṃṃan jorrāān. Eñṇe eṃōj aō tūṃwi wōj ko jilu im bọud dān eo bwe imaroñ bar maroñ kōjerbale ñe ej erreo wōt. Koṃij reiḷọk wōj im lo bool kaṇe laḷ iar likūti ñan kajjioñ bọud dān ṇe. Im ededeḷọk aō tūṃwi wōj ko, letok juon ñan ijo. Ñan ijo bwe en jab kaapañ aō jerbal. Liliktak men ko ruo ñan ijo. Ekwe kiiō itok kiiō ñan aō. Itok kiiō ñan aō tūṃwi etan water pump. Ekwe itok kiiō ñan aō tūṃwi idler arm ṇe. Men ṇe me ej kwaḷọk kijoñ tūṃwi peel ṇe, ej kapidodoiki bwe kwōn maroñ tūṃwi peel ṇe. Im ewōr jilu bore rej dāpiji, ededeḷọk aō kapidodoiki. Kiiō ej itok wōt ñan aō kanliktak. Men ṇe ejjab jorrāān, ak water pump ṇe. Letok ñan ijo bwe en jab kaapañ aō jerbal. Im eñṇe water pump ṇe. Ewōr juon, ruo, jilu, emān, ḷalem, jiljino, jimjuon. Ebañlōñ bore ṇe ej dāpij water pump. Ekwe, jenaaj bar rọọltok jet minit jān kiiō. Ekwe, itok kiiō ñan aō tūṃwi water pump ṇe, im ededeḷọk aō tūṃwi bool ko jilu ijo. Im kiiō ṃōttan wōt jilu ijo im etūṃ water pump ṇe. Im ededeḷọk aō kabbọọḷọk aolepen bool kaṇe. Ṃōttan wōt jilu rej dāpij side ṇe right im etūṃ water pump ṇe. Im rainin wōt aō complete project ṇe an rainin. Jej kaṃṃoolol Irooj bwe ewōr talent ear kōjeraaṃṃan kōj kaki ak jej jab kōjerbale. Im water pump ṇe iar kar kōṃṃane jinoin juon katten aō kōkkāāl water pump in Waarte. Ej kar ilo 2014 eo. Im water pump jab ṇe ekar juon iiō warranty. Im kwōj lale jān 2014 ñan kiiō, eṃōj an maat an raan. Im ij bōkḷọk, ij būroṃōj bwe ejjeḷọk warranty. Im eṃōj jako warranty eo an. Ak kiiō ij etal rọọlḷọk im bōktok juon lifetime warranty. Bwe en ḷak problem ejjeḷọk wōṇāān, in jab bar joḷọk jāān. Ekwe im iaan tūm ball eo āliktata. Kōjām ṃōk, joñan ṇe enaaj kiiō pāāklitak water bomb ṇe. Kōjām ṃōk iṃaan kabbōḷoḷ ijo. Ole eñṇe. Jeñṇe im iaan tūm. Eñṇe lōñtak. Eñṇe lōñtak. Eñṇe. Problem ṇe. Im ij ḷōmṇak ñe ejjab ṃokta ṇe, ke āinwōt ej eṃṃan wōt seal ke. Seal ke rerup ak āinwōt rej eṃṃan wōt. Im eñṇe ej problem ṇe. Water pump problem. Im iaan tūm jān jeṇe jikin. Ij kiiō bōkḷọk ñan ṃōn wia kaṇ. Bar bōktok juon kāāl. Water pump kileplep. Ewōj eṃṃan lale an kilep ñan jeṇe. Jukkuun aorōk jerbal ṇe an water pump. Im ijo jikin ṇe iar tūmi jāne. Koṃ ilo wōt iaḷ in coolant kaṇe erraṇ ṇe. Ej ijo ej tūrto-tūrtak dān ṇe ñan an kaṃōḷook engine ṇe. Im etal kiiō ñan ṃōn wia kaṇ im bōktok juon brand new. Eṃṃan ñe iwōj kōn men lifetime warranty bwe en jab bar kōṃṃan jorrāān. Eo, jen bar rọọltok jet minit jān kiiō. Pojak in itōn kōḷaak water pump kāāl, brand new. Koṃ ilo wōt an lukkuun kāāl. Eṃṃan ṇe lifetime warranty. Wōṇāān ej 123 jiṃa taḷa. Plus tax. Im kar problem eo ekar water pump ṃor. Men eo ekar juon iiō warranty ak ejorrāān. Jān water pump ṃor, ñe koṃij reitok wōt, ejorrāān ñe kakōḷḷe ko ejorrāān ej leak iọñin. Kwōj ke lo rọñ ko, ñe ej leak rọñ ke kwōjeḷā ke ejorrāān water pump. Tok ñan brand new eo kiiō, ij pojak in kiiō itōn kōḷaak. Im ewōr juon, ruo, jilu. Emān, ḷalem, jiljino. Ewōr jiljino bolt ko rej itōn. Ij itok ñan kōḷaak. Ekwe ilukkuun kajejjete gasket ṇe ñan lo bolt kaṇe. Bwe en lukkuun eṃṃan an jejjet im deḷọñ gasket kaṇe. Ren jab off seal. Im kiiō eñṇe ij kiiō leṃaṇ. Kōḷaak lōñ ṃokta. Bolt ke lōñ. Kōḷaak bolt ke. Ekwe ilukkuun eṃṃan im jejjet in peḷḷọk aṃ kōḷaak bolt kaṇe bwe en jab off jidik gasket ṇe. Bwe ñe off jidik emaroñ kōṃṃan ettak. Jekdọọn ñe brand new ak emaroñ kōṃṃan ettak. Im eñṇe jidik jidik kake jeṇe kawōj. Bwe en jab rọọk gasket ṇe. Ekwe ewōr kōjatdikdik ke im iaan jejjet gasket ṇe ñan ippān bolt kaṇe. Kiiō ij itok ñan aō jidik jidik iṃaan wōt, peḷḷọk iṃaan wōt. Bwe en jejjet aō. En jejjet aō kōḷaak iṃaan wōt. Water pump. Jino jān laḷ bwe en peḷḷọk an ṃaaj. Kwōj lōñ ak kwōj laḷ bwe en eṃṃan an peḷḷọk an ṃaaj. Kwōj bar kōḷaak jet eo bwe en eṃṃanḷọk ṃaan im lukkuun ṃaan in pound. Gasket kaṇe ren jejjet. Eṃṃan bwe ejako problem eo, iban bar kiiō operate warro bwe en replace water pump ear jorrāān. Ij joñan operate water. Men in kwōnaaj bōk ñan garage kaṇe im replace eo ñan kwe en kar bwe an ḷap wōṇāān. Ñe kwōj lo an ḷap jerbal, kwe tūṃi ṃokta dān ṇe im tūṃi cover ṇe an kaṃōḷo ṇe. Ewōr men ko kwe tūṃi ṃokta. Tūṃi peel ṇe an ṃaan ṇe, ta kaṇe. Ṃōj ilo ta kapel men e ak ikōḷaak kiiō wōjke. Im jej bar rọọltok jet minit jān kiiō. All right. Kiiō eṃōj an kiiō eḷḷaak water pump. Kiiō koṃ jar etok im kiiō itok ñan kōḷaak wōjke, wōjke iar tūṃi. Jino jān wōjke jilu, ewōr jilu wōjjo. Juon ṇe. Im kiiō wōjke ruo ijo. Jilu ṇe wōj ilo side ṇe. Kiiō ewi bar kōrọọl itok. Wōjke iar kōrọọl kōkein. Men eo ej thermostat eo. Men eo ej lale joñan māāṇāṇ im joñan bwil eo an dān e. Im ñe operate ej ilo signal wōj ñan ilo dash eṇ im kwaḷọk ke operate wa in. Jar nana jidik plier eo, joñan eṃṃan. Pukot plier eo juon, bwe en eṃṃan an. Jar nana jidik an plier eo jerbal, pukot plier eo juon. Plier eo juon bōlen ṃōṇōṇō an jerbale. Bwe jar kāāl. Ñe eṃṃan aṃ kein jerbal, eṃōkaj aṃ kōṃadṃōd. Āinwōt bōḷaade juon edikḷọk. Kiiō project eo juon ke ej kōḷaak pein ṇe an wa. Peḷ eo iiō. Kiiō itok ñan aō kōḷaak. Ej keememej wōt. Bōtab ṃokta ej ṃokta kōrọọltok juon bar part jab eo. Ej rọọltok ñan jikin ej men eo kwōj kapidodo im kōḷaak peḷ. Men eo kwōj kapidodo ñan kōṃakūt peḷ. Ej ewōr jilu bolt ko rej dāpiji. Ṃokta jān aō kōḷaak peḷ, ij ṃokta kōḷaak men jab. Jab an men e. Kapidodo peḷ e ñan aṃ tūṃwi im kōḷaak. Ej lukkuun pād bwe en lukkuun secure. Ej lukkuun pād. Okay, itok ñan aō kōḷaak peḷ e. Eñin ej itok jotok. Tarijen ṇe eḷḷọk. Tok ije eḷḷọk. Kwōj ḷoor wōt raan kein ñan peḷ. Eñin ej eḷḷọk ijo. Ke itok jotok, likin men eo. Peḷ eo ṇe, eñin. Ej itōn leḷọk juon im ettōr tok jotok im kōrrauni men eo. Im ettōr tok jotok. Im ettōr tok ippān alternator eo tok, ippān men eo tok, im ettōr tok ñan kiiō kein kapidodo. Im ej ba kein kapidodo. Kiiō ij itok ñan aō kapidodo. Eṃṃan ñe ikōḷaak jo ṃokta im pojak in kōḷaak jo. Kapidodo kōn men eo. Ewōr tokjān men eo kein kapidodo. Ij tōñtōñ camera eo. Men eo kein kapidodo ñan aṃ kōḷaak pā ṇe. Pā e aolep iien ej pād ije. Ñan aṃ tūṃwe im bar kōḷaak pā ṇe. Ekwe kiiō ij itok ñan aō kōḷaak deed eo. Deed eo ej ḷaak jo. Im kiiō, koṃ ro im lo deed e. Im deed e, ilo kar jeḷata ikar jeḷā ñan tu anmiiñ. Ñe ej jiṃa keememej. Kiiō ij aikuj kapilpil ñan tu anmooṇ. Im jaar ḷaak iien ṇe ijo. Aikuj kōṃanṃan wōt bwe en jab cross thread. Thread kaṇe rej ḷoor wōt. Deed e ej errọọl eo rot eo. Im kilen aṃ kapidodo kwōj ḷoor errọọl eo ṇaan deed ṇe ñe kwōj tūktūk. Ak ilo thread in kiiō ij kapilpil im. Eñṇe, kiiō ij itok ñan aō kiiō lukkuun secure. Im aolep iien kwōj kōḷaak bale e bwe en pen jidik ñan aṃ kapilpil. Im ejjeḷọk aō wrench, ak ij kōjerbal wōt pipe wrench. Im ratchet wrench, ak ij kōjerbal wōt pipe wrench. Ejjeḷọk aō hammer ñan aō lukkuun kapile. Im ij kōjerbal wōt tool bajjek kar. Ñan wōt kain kapilpil. Men ṇe ej lukkuun pen bwe men ṇe jerbal ṇe an baj errọọl wōt im deed eo ej injin ṇe. Kwōj lukkuun secure bwe en pen aolep iien. Jab lukkuun eṃṃan tool kaṇe kwōj lo wōt aō nono kōn C-clamp ṇe. Ij ḷōmṇak epen ilo tōre in. Ak eṃṃan ñe ej lukkuun secure bwe en jab kōṃṃan jorrāān. Eṃṃan ñe ibar no juon kattōr bwe en lukkuun āt eo pen ilo ṃool. Ekwe, ewōr aō jeḷā ke epen joñan. Lukkuun āt eo pen. Kiiō, ij itok ñan aō kiiō kōrọọltok part eo juon ijo, cover eo. Im wōj kileplep eṇ im e-complete jerbal an rainin. Juon kar jerbal ḷapḷap, kōkkāāl water pump. Im kiiō ij itok ñan aō kōrọọltok kōbar ko raar iar tūṃwi. Ṃokta ij kōḷaaktok kōbar eo, kōbar eo an radiator ṇe ilo joñan. Ewōr ruo bolt rej kapit ijo ṃae. Juon, ruo. Im plastic clip ko. Kapen ij itok ñan kapen bolt ko im kōḷaak clip ko im rọọltok im kōḷaak wōj kileplep ej ettōrtok jān ijo ñan ijo. Im kōḷaak air line filter in im ededeḷọk. Jen bar rọọltok jet minit jān kiiō. Kar ruo, juon, ruo. Kōḷaak kiiō clip ej erro. Ilo juon ijo. Kōḷaak e, ṃae ḷọk wōt. Juon ijo. Juon ijo. Yeah. Jen bar rọọltok jet minit jān kiiō bwe ejjeḷọk ej kōp. Ha? Meñe jaar apañ kōḷaaki bwe kwōj jiped ilo im bwe ren ḷọk. Im men eo āliktata im eḷọk aolep. Eñin im eḷọk. Juon, ruo, jilu clip rej dāpiji kōbar ṇe an dān ṇe. Im kiiō ej aikuj ḷọk pipe ko ippān jolōñ. Juon plastic ej dāpiji pipe ko. Clip ṇe. Kōrọọltok pipe eo. Im kōrọọltok. Airline filter e, im eṃōj. Airline filter. Air filter. Clip e kein bwe elukkuun etal. Secure. So, ej iaḷ. Eḷak kiiō kar kōḷaak wōj, ebwe an jaar kar apañ jidik. Kar clamp e men eo, im clamp e ijo. Wōj eo lōñ ṇe, lōñ in kaṃōḷo ṇe, joñan water pump. Im kiiō jej itok ñan ad finalize im kadedeḷọk jerbal an rainin. Jerbal an rainin āliktata ej kōḷaak men eo. Iaḷ in kōto an wa e. Iaḷ in air filter an wa e. Im e complete project an rainin. Ṃokta. Kōḷaak ṃokta kōḷaak. Project eo e complete. Kar jerbal in rainin. Ej joñan aō. Eo, im kōḷaak. Im naan ḷọk jekwan. Kiiō kōḷaak bar ijo. Bajjek. Im naan dedeḷọk. E complete project an rainin. Jān water pump ṃor ñan brand new lifetime warranty pump, water pump. Enaaj ettoḷọk an jerbal im ñe ewōr jorrāān itōl im replace e ak ejjeḷọk kuṇaan. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn talent kein im iaan kōjeraaṃṃan kōj kaki. Jej jab lukkuun jeḷā mechanic ak jeḷā ekkatak. Ippād make ewōr men eṇ etōprak. Jān ad pād bajjek im ba ke jeṇak mechanic. Ak jidik kake ṃaan waj im etōprak. Project eo āliktata ej kōḷaak air filter line im ededeḷọk. Ñe kiiō tank in coolant, project eo āliktata ṇe. Tank in coolant im eṃōj. Ededeḷọk project an rainin. Jān water pump ṃōr ñan brand new, eñṇe ilo engine ṇe. Ekwe, ñe enaaj bar lōñ project ikijjien kōkkāāl part in wa, men kaṇe me rej pidodo me jemaroñ make kōṃṃani. Ekwe, inaaj bar kōṃṃane video. Ikar kōṃṃane video ñan adwōj share ippān doon, kōj ri Ṃajeḷ. Eḷaptata kōjeañ ri Ṃajeḷ adeañ kijoñ bōkwōj wa kaṇe, wa adeañ ñan garage kaṇe im joḷọk eḷap jāān. Ñe kwōn kar bōkḷọk men im replace e, elōñ jet eō mechanic rej bōk kōn 75 taḷa juon awa. Ak kwōḷak make kōṃṃane ejjeḷọk oṇāān. Men eo wōt kwaar etal im wiaik part im tok im make kōḷaak. Ñe kwōn kar bōkḷọk ñan jabōt, ear bōlen 600 ḷọk ñan 750 taḷa. Oṇāān en kar kōṃṃan. Ak ekkatak kake im etōprak. Ak kaṃṃoolol Anij, ṃae bar juon iien jenaaj bar kōṃṃan video. Im kōjeraaṃṃan koṃ aolep im lo kōj.